Ruangmei Sabbath School thayduan kathaymei ganv khou asei Sabbath ruh tangmei tuang thayduan phungna gang da the. Kingna bammei kaguay khou, zaucna bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam gaymei tiiloumei sw diu. Kumna sa pat swan pat nimei aru khou kan, ai rui ningmei hamh nganvna ki Ravguangc rui na ningmei khou sa pat swan pat ngam khang asei aniu guay kingna bammei khatni kathayna bammei rui na Ravguangc lam khou thay bu rey ngam khang khatni aniu guay ringh bam chaeng khou tat lana tingkauh kaidai zuan ngammei sw khang aniu guay kathay chuyna kathay khou samei la kum salou ni e. Tei kamei tuang hakta khou rui na asei tuang hakta zay guang tang ta lesson chakumei khou rui na asei lesson ruh zay guang tang ta Ravguangc ta mpeyna daihna thuanc ku the. Heikumhmei asei kingna bammei kaguay khou kan khwang makhai dugai kingna king khang twna kaganv rey pat lana bammei kaguay khou kan Ravguangc suaihiam gaymei tiiloumei sw diu, rari gaymei tiiloumei sw diu, ningting gaymei tiiloumei sw diu. Kumna aniu guay asei Sabbath ruh tuang thayduan zanc hei English khou sa ta rules of engagement or rules of war, rih swmei tuang kariak, rih khou kariak latdanv kanseng naimei hei kumna salou e. Ningtow nimei tuang latlang ina reymei John 3 tuang 8, First John chapter 3 verse 8 heikumna salou e. Thow puni, paap taanv dat, taanv dat, taanv dat, taanv datna bammei mei ta thu ravsic khou rui gang tuang e, ravsicmei di the. Kalam thu kabangbi kahow rap khou tei na ravsic thu paap khou keylou kan the. Heikumhmei zaeng khou na ravsic tuang taanv khatni paap ta tei sw kamut kamei khang Meic Nac Mpouh, Ravguangc Nac Mpouh Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang gang puanlou tuang e ta heikumna hylou e. Duina kalum cham khou Zanthaymei kaipouc, Sabbath thayduan kathay thau ni khou ningting tiilou o, pum gay rari gaymei tiilou o. Aliu azihmei khou rui na duna laganlouna, kaipouc, nang tingkauh kaidai lam khou aniu guay thay bu rey nganvna ki gaymei Christian sw, khat le khat ta kha kari ngammei sw, nang riu tiganv pat ngammei sw, nang tingkauh kaidai khou maansei azuh ta khwang gang ngammei maansei akhat khat sw khang nang na duangna kha gana po. Kathay thaumei kahowmei khou na luaimei nganv nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na duangna pu diu khang aniu khang theina ringcthau dat pu Poubauhmei Jisu Khrista nang zay khou thuanc ku nai e. Amen. Reymei guangc nunc tuang 18 tuang 19 khou rui na 40 phauh tei pari akhat nai. First Kings chapter 18 verses 19 to 40. Mei khou ta tabui pari nai bo sa tiki Elijah khatni Carmel luangc but ru khou Baal ta kalummei, Baal tuang amuh nunc le ta rih swmei. Hei tuang pari na ta na rap rapna asei kian nkhamhmei ganv khou heikumna pat bam tuang the. Nkhamhmei ganv khou patna tw bammei khou tabui cho sa tiki kalummei zam ram khou rih sw puni. Kalummei kalam khou na khang de rih sw khang. Nang kalum bammei ta chumhmei, nang kalum bammei ta lamei, hei zaeng khou na de rih sw khang. Kumna Ravguangc ne Seitaan kanei khat khou tingpuk kandih kapwm rui na athungna bammei cosmic conflict rih adawna bammei twmei khou ni hei pi tuang pari khou tei rui na heikumna how pat puni. Kumna maansei nunc rui na zat baih baihmei tuang rav hamhmei ta ravmaengc kalumna bammei khou tei kaniw guay thu khatsi thay mak khwan e. Kaniw guay kalum bammei tei tauh dang ta hamhmei sai ta, thingbang ta hamhmei sai ta tabui tabui ta cho ravmaengc kasiamhlouna hei the twna kalum bam khwan e. Kummei sai tiki mei ravmaengc na thu ramh khatsi thay tuang hamh mak ge. Kathei khou thu ramh khat khat bam e, ravmaengc thei khou thu. Example, tauh dum sa khou kaniw guay hei tauh dum ta tabui meng cho akhat kasiamhna rav the na kalum the sa khou mei tauh dum ta thu ramh khatsi thay mak ge ki kathei khou ngam akhat thu nai bam e. Mei khou tabui dai ke ravsic e, demons ni, how mei mik rui how makmei ngam khat thu naina chalayna bam e samei la ta kum salou ni e. Kumna zat baihmei Ravguangc ta thay makmei nunc rui na tabui lulung khou kaniw guay ravmaengc kalum bam bo sa tiki ravmaengc khang katna bammei, lauziu gaymei hamhmei ta zu gaymei, guay gaymei, kamei gay gaymei kat bammei ta kaling sai ta thu kachangmei Jehova Ravguangc khang katlou ni tuang e, khenglou ni tuang e tiki kaniw guay tauh dum khang khenglou, ravsic khang khenglou tw bammei ta kaniw guay thu thay mak khe. Kum sw twna Paul rui na reymei Korinth 10 tuang 17 khou heikumna salou khwan e. Nangniw guay kalumna bammei tei, nangniw guay ravkhengna bammei tei Jehova khang tii ni tuang e tiki nangniw Jehova Ravguangc khang tii makpui zaeng khou rui na ai nangniw guay le ta cham lak ge, ta heikumna sa khwan e. We don't want to have fellowship with you. Nangniw guay le kariu lak ge, ta sa khwan e. Kum zaeng khou na taw thu, kandihmei hei kam ruina, hamhmei sa tei, zat baihmei nunc ruina, ravmaengc kalum bammei, hamhmei ta foreign gods, meic thay makmei rav ta kalum bammei khou, kathei khou thu, demons in disguise. Meic mik ruina how makmei ravsic ngamv khat thu taanv taanc bam e twmei hei khou ta silou e. Kumna mei tuang lam khou aniu guay than thiak thiakna thay ka the sa tei, Ravguangc le Seitaan kakhou ripui ridai athungna bammei, tingpuk kandih nai kam kazauhna cosmic conflict athungna bammei tuang lam kan daina thay puni, mbuna thay ram puni kumna the problem of evil. Simei, paap tuang katuakmei nai bammei hei tabui cho twmei than thiak thiakna thay kei puni. Kumna aniu guay para tei katang khou ta kaimei swna, the angel delayed, baanchara tei mata khat tinhianlou kan e, tinhian keylou kan e sa. Tabui sw tina cho twmei aniu guay heikumna zauc khat khat khou, taw aniu guay zauc kummei tei, zat baihmei baihmei ruina kalum bammei tei false gods, nkhuaymei ravmaengc mpeyna kalumna bam the. Mei khou tei demons, ravsic Seitaan ruina taanv sw bam the twmei aniu guay heikumna thay the. Mei ta na rap rapna tabui sw bo sa tiki, kandih tuang guangc nunc khou kian Seitaan ruina sinswna, Ravguangc mei nunc ta athung, Ravguangc mei nunc ta rih adawna sw khwan e. Taw dum ta Seitaan rui sinsw kum, kandih tuang guangc khatni kandih tuang guangc nunc ta Seitaan rui sinsw ngana ki, Ravguangc mei nunc ta rih adawmei ganv kan mpeyna pey kan e. Kumna hei pi tuang pary khou kian tabui nai bo sa ki, Daniel chapter 10 verses 1 to 14. Daniel chapter 10, puat 1 khou ruina 14 khou tei tabui pary hi ra bo sa tiki, baanchara ta kandih tuang ngamzih ta saswan ta sinsw ngana ki, Ravguangc tuang mei nunc ta rih sw e, Ravguangc ta rih sw e. Tukumna asei aniu guay thay namei kuni, mei dragon Seitaan hei, thei ngangc hei kangam sarin piram nai nai the. Kumna katuang guangc bampaeng, katuang pumtan, katuang ngam twmei khou ndauhloumei 13 tuang kan hei Revelation chapter 13 verse 2 khou, duipui khou ruina patmei khouringh khang tiilou the sa. Aniu guay thay, duipui khou ruina patmei khouringh tabui cho, kangphaan khou ruina patmei khouringh tabui cho, ndauhloumei 13 ta pai sa tei khouringh kan hei pat puni, reymei ruina dui khou ruina patmei, kan heimei tei ruina kandih khou ruina patmei khouringh nai. Khouringh sa thei aniu guay thaylou khang guangcdic ta the, ngam ta the, power ta the. Kum ngana ki, duipui sa tei meic gaymei bam khou ruina patmei guangcdic ta sa e, ngam ta sa e. Mei tei aniu guay thaylou khang pagan Rome khou ruina gang kamei papal Rome, ravning makmei Rome khou ruina ravningmei Rome tu tuang e. Taw thu, taw ganv khou thu ravningmei Rome khou di the. Kumna ravningmei Rome mei khou Seitaan ruina ngam tiilou the, katuang guangc bampaeng ni tiilou the, kaganv azuh tiilou bo ki 42 months na sa e. Ravguangc khang thu tingmik khat hei tingkum khat kum tuang e, tingkum khat hei tingmik khat kum tuang e ta aniu guay prophecy khou dinc kasuakloumei khou heikumna nai the. Kummei zaeng khou na mei ta khuay kai khou 42 months bu rikdeina kan hei sa ta, tingmik ta khuay kai sa ta, tingmik 1260. Tingmik 1260 sa ta tingkum khou guay pat da khou tingkum 1260. 1260 years. Mei hei thowkai khou kahow kan bo sa tiki, aniu guay details swna tat mak si thu tina thaylou khang, Seitaan ruina ravningmei Rome khou ngam tiilou kanmei khou bu ruhna kan hei the, tingkum 1260 the. Akumhmei ganv khou ngam tii kahow kan ki, akumhmei ganv khou luai dai kan bo twmei hei aniu guay thay khang, 538 AD, Poubauhmei Jisu Khrista gang puanclou taimei tang kum 558 khou Justinian twmei pu ruina, guangc ruina, ravningmei Rome khou pumtan tiilou the. Mei khou thu tabui pumtan cho ke, nang ravningmei khou kan kandih khou daic liangmei sw tho. Kum ngana ki, guangcdic saswan khou political power khou kan na kandih khou daic liangmei sw tho na heikumna ngam hei tiilou the. Mei khou ta ruina thauna tingkum 1260 khuay kai khou 1798 AD khou luai rou e. Kum 1798 khou luai rou e. Mei khou akumhmei ganv khou luai rou bo ki, Napoleon zam General Berthier twmei pu, Berthier twmei pu hei France khou gut ngana ki, Pope Pius VI ta kangkai khou hym ngana ki sw luai rou the. Thei the, khou ta kangam tei dap bat balou kum the. Mei khou ta tingkum 1260 tuang kaganv tei gang luai rou the. Ndauhloumei 13 tuang 5 khou heikumna nai bam the. Seitaan ruina kandih tuang guangcdic khou ngamv tiilou the, khouringh khou ta ngamv tiilou the. Mei tuang power hei exercise sw kadu khang, mei duipui khou ruina patmei khouringh ta tabui tabui sw bo sa tiki, Ravguangc mei nunc ta rih sw e, Ravguangc lat ta kamei usit thauaimei sw e, kumna ki Ravguangc khang na tiimei bam thuakmei puat ta kamei kasut khang sw e, mei thu tabui cho ki kalummei, worship which is due to God alone, Ravguangc khang tii nimei tuang rav kalummei worship tei kamei kasut la khang heikumna taanv taanc ngam khwan e. Kumna hei tuang power tei tingkum hei zu sinsw khwan e. Kummei ki dinc kasuakloumei tei kaganv tei gang luai charap rana heikumna 1798 khou tei luai dat kan e. Kumna aniu guay thay namei thu, mei ruina dinhmei thu ndauhloumei latrik bu khou kaganv hei charap charap charapna nganvmei nai. Hei khou ruina khou nganv ke hei khou luai khang twmei kumna kanganv hei kum ti nai rap rap luai. Kum sw tina Seitaan khang kang kanganv hei kumna nai. Kandih guangcdic nunc tuang pumtan kang kanganv hei kumna nai, hei phau hei phau twmei nai. Mei tei Ravguangc ruina tiilou tuang sin e. Kumna ki aniu guay thaylou nimei khou tabui dai sa tiki, mei pi tuang ngamv khouringh, duipui khou ruina patmei khouringh tei kamei Ravguangc mei nunc ta rih ngam e, matak khat khat temporal, matak khat khang rih ngamlou kan e. Kummei sa ki tingsaeng zaeng khang ngam mak ge. Ndauhloumei ruh kanhei tuang ruh kanhei pa khou aniu guay tabui thay bo sa tiki, Seitaan hei kai kathei, kalung puam dai puamna kai kathei, kandih khou bammei guay nangniw guay siksil la thu de, tak rak thayna bam la thu de, kalam thu katuang kaganv hei katitna di the twmei thayna kamei kai katuang thi de. His time is short. Kum sw tina mei khou ruina dinhmei thu Seitaan khang hei kaganv hei dui e, kaganv hei limit nai e twmei heikumna dinclou the. Kum sw pi zaeng khou ruina nkhamhmei ganv khou thu Ravguangc ruina heikumna rih ngam dat kan e. Ravguangc ruina rih ngamlou dat tina maansei Seitaan tuang ngamv guay ta kamei heikumna sw kumut kameilou ni. Bible khou gayliangmei tuang promise, lung swmloumei tuang promise latryan akhat nai. Revelation 21 verse 4. Mei khou thu tabui cho sa tiki, Ravguangc rih ngam gangna heikumna sa khwan e, neih khat pi nai thu Ravguangc ruina mik khou ruina kai bammei mikdui kaguay ta thut phuilou puni. Heikum sw sa tei theihmei nai ra khe, ryanra zaengsimei nai ra khe, kapmei nai ra khe, swnuh nau niammei nai ra khe, karanmei kaguay tat ngam khe, ram kaguay kathan ngam kani di the ta sa e. Mei kandih tei tat khang aniu guay ataw ryanrana bam sini, hei kandih tei tat puni samei la heikum sa ngam puni. Katang ta kai dat khang Job tuang pary khou tina zauc khat khat khou, Job tuang pary khou pat kamei tei ruina, Job panty khou pat kamei tei ruina, aniu guay khang great controversy daihmei athungmei nai bam e twmei ngak sakmei, mpeyna meic lung ta zay gutlou nuhmei tuang pary akhat sw e. Mei khou thu tabui sw bo ki, Job chapter 1 verses 1 to 12, Job chapter 2 verses 1 to 7. Mei ta aniu guay zauc khou, khou ta point kathumh padeih heikumna nai. Number 1 khou, tingkauh kaidai khou meic tin nai the. Meic tin naimei tei, paap kai makmei kandih kaguay tuang chaengzaypouc kaguay khang gang the. Celestial being. Heikumna paap kai makmei mei nunc tei kakaipouc pou khat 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 heikumna gang kaduaina gang bam the Ravguangc tuang meic tin ma khou. Number 2, mei meic tin sw mak khou tei athungmei akhat, nuna makmei akhat nai the twmei how patmei nai. Mei khou thu tabui sw bo sa tiki, Seitaan, Lucifer gangmei ganv khou Ravguangc na heikumna than khwan e, nang abangcpu Job ta tei zauc dai, nang kapanty tei how dai, heikumna sa khwan e. Consider for what? Tabui khang Job panty ta, Job ta tei Ravguangc na pan patlou bam tuang cho, tabui khang sa taw bam tuang cho? Mei tuang lat than khou tei kanhei kakhou athungmei khat, nuna makmei akhat nai bam e samei daihmei tuang pary akhat nchilmei nai. Point number 3, Ravguangc na heikumna sa e, Job thu chumhmeipu, Ravguangc ta pingthaymeipu e, heikumna sa e. Kum sw tiki, khuay khat si makmeipu e ta sa tiki, Seitaan na, e Ravguangc nang na Job ta thu, nang na geki gekalou tina de, kamei nang ta pingna kalum bammei tei nang geklou mak ge sa thei, kamei nang ta khat sini kalum ni tu hamh ge, kamei Ravguangc ta pingmei sw ni tu hamh ge, kamei ravchaptatmei sw ni tu hamh ge, heikumna sa khwan. Kum sw tina Ravguangc ruina Job tuang kheiliak ta tei chan thu de na permission tiilou khwan e, limit tiilou khwan e. Number 4 khou, Seitaan ruina Ravguangc rui Job tuang panty khou heikumna pi leng kaninglou, kumna leng kaninglou bam tin diki, ai kapanty khou thiam gui ngam mak bammei, heikumna sa khwan e. Aniu guay Job tuang pary thay ngam de, kakai kasam, kana nunc tabui tabui katuang lan nunc, mhan tut da se kamei Ravguangc zanc ta thuanc kuna bam khwan e. Heikum sw ta Seitaan tei gang na na ke. Nang heikum swlou ning cho, kapanty ta khat si tii kahi ti mak ning cho, sa the. Hei ni Ravguangc na nuh the. Kapanty khou khou ryanra, tingchanmei tigang thu ke, kapanty sw swmhan ri de. Ravguangc na heikumna limit tei hiatlou khwan e. Nang hei phauh taanv taanv nuh e, hei paeng taanv pat nuh mak ge de twmei nganv, kanganv nai khwan e. Kum swna, aniu guay ta chan ngammei ganv khou ke, Ravguangc na kanganv akhat naina heikumna taanv ti talou e. Kum sw sa ke, aniu guay Job tuang pary kata thaymei ka thu, heikumna taanv azuh tei taanc kai bam khwan se, Ravguangc rui na thu, khat sini, aniu guay ta pat ru lu zat mak khe. Job rui na kan, Ravguangc ta khat si patlou kan mak ge. Seitaan rui na, khuay kham guangmei, lat azuh sa guangmei, taanv taanc pat kamei, hei kaguay khou ta, kandihmei, hamei sa ta tingpuk kandihmei, pauc kai makmei nunc council mei, meic tin bammei khou tei na, thay pat kani samei thu, nganvmei akhat taanv, hei phauh taanv nuh e, taanv nuhmei, taanv nuh makmei taanv nai e, twmei ta heikumna dawlou khwan e. Kumna Ravguangc rui na, meic tin mha khou tei, heikumna salou khwan e. Nang heikumna test sw thu, kummei sa ke kapanty ta thu, nang khat si sw kabu ri de, tw salou khou tei, nganvmei phauh, hei phauh taanv nuh e de, twmei tuang lat tei. Ravguangc rui na, Seitaan khou nuna lou tuang e. Aniu guay, Seitaan rui na, aniu guay panty khou, heikumhmei azuh chanmei nai guang khwan sini. Aniu guay tabui tuang para thaylou nuh bo tu tuang e, Job tuang pary khou rui na. Job khou kapu kacheimei azuh gang khwan sini. Ravguangc ta kamei thuanc kuna. Ravguangc zanc ta sana, heikumna bam khwan e. Seitaan rui na ningmei le, kadat dik dik khwan e. Hei pi tuang pary khou rui na aniu guay thaymei thu, daihmei, athungmei, tingpuk kandih hei kam athung bammei khou, Seitaan le, Ravguangc kanhei kakhou athung bammei khou, aniu guay ni kazauh bammei thei lana, rules nai, regulation nai, hei phauh taanv nuh e, hei phauh taanv nuhmei twmei nai. Kumna ki parameters, mei lungc dak khou, zaga sa khou, hei zak area lungc khou taanv nuh e twmei nai. Mei ta tei violate sw bak nuh mak khe, Ravguangc kian. Kamei ngam nai the twna, ai ngam de ta Ravguangc kian sw bak mak khe, Ravguangc hei latryan akhat swlou the sa tei, kamei mei ta khat si sw bak nimei pu hamh mak khe. Asei, nthiammei, nchanmei, daihmei, athungmei, pat bammei lungc khou kian, Ravguangc na latdanv hiak tuang the. Mei lungc khou tei kamei sw bak mak khe, katuang latryan ta tei kamei heikumna thuina tat e. Kumna, tingkauh kaidai khou pat kamei tuang pary, Job tuang panty khou pat kamei tuang pary khou tei na, daihmei, athungmei twmei khou, mei khou ridai pat bammei heikum tina e twmei aniu guay ta thay katu khou pary tei dinbu ranlou khwan e. Kumna ki, Ravguangc rui na kandihmei ta sasuan sw bammei, gek ki gek kalou bammei hei, nzianmei lungc khou, Ravguangc tuang government, Ravguangc tuang gazanmei, Ravguangc tuang sasuan hei thu, nzianmei rui na padikmei tuang sasuan ni de twmei hei, heikumna nchilou e Job tuang pary rui na samei kan kum salou ni the. Katang khou, the ruler of this world. Mbaanv tuang chaengzaymeipu, temporary, mata khatna khat. Heikumna, hei tuang pary hei aniu guay heikumna zauc gut zauc khou, Seitaan khatni kathei laymei kaguay rui na, mei kandih ta ti hei, chaengzay pou swna, sw kadu khang, Ravguangc na mata khat nuhlou kan the. Mei kathu nuhlou ta Ravguangc na suai ta tii tu hamh khe, kummei sa ke, aniu guay rui na, paap khou kailou tu pi zaeng khou na, Seitaan tuang baanc lungc khou guay ka the. Mei tei Ravguangc na rules akhat nai twna, sw bak nganv ke, katuang kasan hei de twna, kamei na angam tana nganv ke, lapat dan hamh khe, kummei sa ke, katuang rules bangc khou ta, mathang mathang taanv taanc gut nganv ke, mei tei tei kamei neih khat laa dat puni. Mei ta laa mak san thu, taw rules bangc khou tat bam tuang e. Ravguangc kan rules bangc khou tat bam e, Seitaan kan rules bangc khou tat bam e. Mei kak khou ta aniu guay heikumna tat bam tuang e, samei kum salou ni e. Kum sw tina, Seitaan baanc khou kailou rap khou rui na, Ravguangc aniu guay ta kating kan khou lapat ngam makmei khou tabui sw dun cho tiki, hei pi tuang ripui ridai tuang kariak nai tin the, rules nai tin the. Mei kumhmei tuang rules ta ti hei sw bak nuh makpui zaeng the. Ravguangc thu kalatdanv sw bak makpui zaeng the, kalatryan sw bak makpui zaeng khou rui na, ravsic Seitaan khatni kathei laymei baanchara kaguay tei mata khat khang, mei kandih ta ti hei kaniw guay chaengzay pou swna sw bam khwan si thu, neih khat ni neih khat hap mang thu Ravguangc na rih ngam dat puni samei heikumna kan hylouna nai bam e. Old Testament rui na heikumna rih sw gam tei New Testament patmei ganv khou aniu guay rih sw kamei, guangcdic nunc rih sw kamei sa khou ta thu tabui sw bo sa tiki, kingdom of darkness. Zinghmei tuang guangcdic. Zinghmei tuang guangcdic sa ta aniu guay thay the. Taw rih sw bammei, New Testament ganv khou rih sw bammei guangcdic khou thu kingdom of darkness and kingdom of light. Gaanvmei khatni zinghmei guangcdic kanhei kak khou rih sw bam tuang the. Zinghmei guangna ruina Seitaan ruina Ravguangc ta athung the, Ravguangc ta nuh mumei swna gang the. Poubauhmei Jisu Khrista kathau kataanv duan swmei kiu thu, mei Seitaan tuang zinghmei guangcdic ta ti hei rih ngamlou khang ta tuang the. First John chapter 3 verse 8 kadau sa ding kumna, Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou Ravguangc Nac Mpouh gang pualoumei khou tabui khang cho sa tiki, ravsic Seitaan tuang taanv ta ti hei kamei sw kamut kameilou khang the, rih ngamlou khang the ta tuang e. Kum sw pi zaeng khou na, mei rih ram ngam hei tabui dai, mei rih ram sw hei tabui dai sa tiki, bui bang zay patna, hamei sa ta, tamei zay patna, heikumna khat le khat ta abu adauna, zeimu zeiheng kaina swmei tuang rih hamh akhwan e. Lamchat tuang, kheiliak tuang, thow ruina gay hian bo twmei, thow ruina gay ranv bo twmei nchinmei tuang rih khwan e. Kum sw tina, aniu guay thaylou nimei kiu thu, Ravguangc tuang government, katuang principles, kabi swmei, kadun swmei kasek nai, mei khou number one khou, kamei ruina kasiamhloumei kabaanc siam kaguay khang ningtha swmei tiiloumei, Ravguangc na heikumna tiiloumei khat the. Kum nganvna ki, katheimei khou ruina, simei ta gaymei ruina rih ngamlou khang, zinghmei ta gaymei ruina gumliamlou khang twmei tuang kariak latdanv swna kasiamhlou khwan e. Ravguangc ruina katuang limit akhat naina taanv taanc gut bammei hei tabui swna tichilou bo sa tiki, mei kandih khou aina taanv taanc bammei hei nzianmei ruina padikna taanc bam tuang e. Kangam hei kammei lapat dut dutna sinsw mak ge. Kummei sa ki nzianmei khou twna kamei taanv taanc gut tuang e. Kadau Gabriel ruina zinghmei guangcdic, Persiamei guangna ta athung bam khou tei, Mikhael twmei gangna Jisu Khrista gangna athung kamei khou tei ke, kamei katuang pengkan hei kam pumtan hei kam lapatna sinsw ti mak nai. Mei khou tabui swn cho se, nganvmei khat nai ta, limit akhat nai tina. Kum sw ta asei dat kian, Ravguangc ruina limit naina taanv taanc bammei khou, simei ta sw kamut kamei khang twna, taanv mathang mathang taanc gut bam khou tabui cho ke, kakhou nzianmei nai e ta tuang e. Kakhou nzianmei tei mei hei kam khou ndauhlou khang e ta tuang e. Daihmei, athungmei tuang pary khou, kathei khou tabui nai bam bo, ripui ridai thei khou tabui nai bam bo tw ta aniu guay kabah thay kan the sa tei, tabui sw tun sw ni twmei aniu guay ramh hei kam gyan ta pat the. Mei kandih khou simei heikumna nai bam ni huay di the. Simei khou kailou tina. Kummei sa ki, mei ta tei kati kati na ngam khi, ngam khi, ngam khi nganvna ki, neih khat pi nai thu Ravguangc ruina rih ngamlou puni samei heikumna nai bam tuang the. Atau Ravguangc hei gaymei Ravguangc e sa thei, Ravguangc hei nzian thaymei Ravguangc e sa thei, aniu guay khou tabui swna thei swmei pat bam tuang dai, mikdui kaimei lungh bakmei pat bam tuang dai ta aniu guay katsi kabah thaymei, why God? Why me, Lord? Tabui swna cho akai kaikhunc khou heikumhmei pat bammei, tabui swna cho apanty khou heikumhmei pat bammei ta aniu guay kabah khat sini thay makna bammei khou tabui dai, zausiang zausiang kai khou, daihmei athungmei tuang rih khou hei, kathei khou rules kasek nai, kariak akhat nai, mei kariak tei Ravguangc ruina kam tuan nuh ti mak nai. Mei kariak bangc khou tei kamei taanv taanc bam ti nai. Ravguangc tuang kariak khou tu nzianmei e. Mei lungc khou ta taanv taanc bam ta aniu guay khang, simei khou kailou bam se, Ravguangc ruina kam tuan nuh makmei zam akhat nai ta neih khat pi nai thu gay khang kasiam guang dat puni, heikumna salou tuang e. Kum zaeng ruina aniu guay kabah thay makmei, gyan ta makmei, bahap ta makmei azuh pat bammei hei tabui cho sa ki, daihmei athungmei thei khou tei kariak akhat nai ti nai e samei aniu guay thay khou, daihmei athungmei tuang kariak tei aniu guay thay the sa ta tabui sw tin cho akhou pat bammei hei twmei aniu guay bahap tana lungc zu zuna lung puni samei kan na salou the. Limits and rules. Nganvmei, limit naimei khatni rules kariak guay twmei khou zauc khou, cosmic conflict, tingpuk kandih universe hei kam athung bammei, nuh mumei, how mumei rih adaw bam khou tabui dai sa tiki, Ravguangc kheiliak ta athung guangmei, Seitaan ruina khuay kham gangmei, gaymei Ravguangc hamhmei, nchumh nzihmei Ravguangc hamh mak ge. Katuang guangcdic saswan hei, katuang gazanmei hei gay makmei de twna heikumna tingpuk kandih hei kam ta kamei ruina meic guatmei khou zay keylou khang twna kamei taanv sw kan e. Heikumhmei tuang rih ta ti hei, ai gaymei de, ai nzian thaymei de twna pumtan pengkan ruina patna rih sw nuh ti makna, ai gaymei de twna rih ngam khou sa ta gaymei tei lian tei khang tina Ravguangc hei mei rih ta ngam khang katuang ram gay ta lian bam tuang e. pumtan naimei, ngamv naimei akhat ta, nang heikum sw de na sa ganv khou, mei ta tei kamei rui na tii khuay khang sw sai thei, latzan kai tat khang the. Latzan kai tat mak nganvna ki kamei kapaeng kan rui na rih adaw thau the sa tei kamei khuaymei ta dat puni ni the. Kum sw zaeng khou na mei latzan kai thu tat pwkhou, latzan sw pwkhou, mei tuang latzan kaguay tei nchumh nzihmei latzan khou tat kei ni tuang e. Ravguangc kat mei khou ta tat kei bam tina the. Ravguangc katuang latdanv, latryan khatsi sw bak zat mak ge. Kumna kakhang kanganv nai tina mei rules sung khou ta kamei tatlouna kam tuan lana heikumna tat bam e. Kummei zaeng khou rui na kamei mei Seitaan khang temporary matak khatna kanganv nai nimei tei kamei heikumna hei phauhna di de twmei tei laeng lana taanv tanmei hei lungc ku khang di de twmei heikumna salou khwan e. Faith and prayer, lwmmei khatni huayneymei twmei khou heikumna zauc khou, Ravguangc khou aniu guay lwmna huayneymei rui na tingmik tingmik tuang panty khou Ravguangc rui na mandawlou ding the, Ravguangc rui na kinglou ding the, Ravguangc rui na chulou ding the ta aniu guay heikumna tat bammei. Kummei sa tiki lwmmei ne huayneymei na rui hamh mak ge. There are so much more behind it. Mei thei thangc ta mpeyna azuh nai bam khwan e. Kathau aniu guay sa kei kakumna kariak nai e. Mei pi tuang ripui ridai khou mei kariak ta kam tuan nuh makmei azuh nai. Aniu guay lwm hakna huayney bam khwan sini Ravguangc taanc patlou nuh makmei ganv nai. Mei khou tabui swn cho ke, mei pi tuang daihmei athungmei tuang kariak ta kamei kam tuan nuh makmei nai tina. Kamei taanc patlou ni hak sini taanc pat nuh makmei tuang akhat nai tina the samei aniu guay heikumna thaylou khou. Aniu guay Bible khou zausiang zausiang kai khou, Seitaan ne Ravguangc kakhou athungna bammei hei tabui cho sa tiki, hei pi tuang ri hei kheiliak tuang ri the samei ta aniu guay heikumna tina, taw hei kathai khat khat kei kan the. Seitaan tuang baanc bangc khou maansei hei boulou the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na thu howmumei baanc khou keylou kummei ta tei thuak pat dat khang twna kamei maansei swna gang puanclou the. Maansei tuang kalunlung katuang kheiliak hei Seitaan thei tat khang, Seitaan rui na katutulou khou tat khang twmei hei pibuak khou lungning khou nai the. Poubauhmei Jisu Khrista ta lani makmei mpeyna nai the, lani bam khwan si laa tat ngam makmei nai the. Kum pi zaeng khou na Seitaan ta tei aniu guay rih ngam khou sa tei Poubauhmei Jisu Khrista na ta aniu guay lungc khou, Bumaengh Nthanmei na ta aniu guay lungc khou tidungclou mak ge sa tei aniu rana twna thu ngam ni tu hamh mak khe. Gabriel karana rui na rih ngam mak kum, Mikhael gam khou rih ngam kan kum, aniu guay rana Seitaan ta rih ngam mak ni pui zaeng khou na Poubauhmei Jisu Khrista ta the aniu guay lungc khou tidungclou khang nai the samei na kum salou ni e. Asei khang swna thu aniu guay tuang thai duan kathaymei mei khou tei rui na nganlou the. Kummei sa tiki aniu guay gangdanmei tuang Sabbath ruhna khat tam khou, What more could I have done? Ai tabui taanc bulou dat khang nai di hina cho, taanc bulou dat ni tuang cho twmei tuang para khou aniu guay kathay puni. Kummei sa tiki asei khang swna kaganv rey patlouna kinglou bammei kaguay, zaucna bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw di duina kalum khou. Zinthaymei kaipouc, nang rui na nzianloumei paan rui na kathaymei thai duan hei luai kai the. Ningting gaymei tiilou o, nang zauzian gaymei tiilou o. Hei tuang kingna maansei azuh khou nang tuang ringhmei latlu aniu guay share sw ta ngam khang, sanduak ta ngam khang, tithay ta ngam khang nang rui na duakna kha galouna pu. Gangna nimei tuang Sabbath tang mak san khou nang tuang Bumaengh Nthanmei, nang tuang baanchara na kaganv kathuic khou duang tan tana aniu tuang kaipouc swna zaylou pudi khang aniu khang theina ringcthau dat pu Poubauhmei Jisu Khrista nang zat ma tuang ku nei nei e. Amen.